Hi vlog, welcome to my guys. Estamos en Las Granadas y sus 1000 cascadas. Estamos en las 1000 cascadas y vamos a hacer Este es el outfit de hoy. pequeño. Todas tenemos los mismos colores porque somos un equipo. Son unas cascadas y vamos a hacer saltos. Y en un Extremos. tobogán de piedra, que esperamos que esté. Está la gruta, el senderismo, el rapel, las cascadas. ¿Qué digo yo? La fiesta nocturna en la gruta. Claro. Se puede acampar. Hay de después todo. nos al vlog. Oigan, me obligaron a grabarles el camino. Para que Es un vean. camino extremo. Ahí va nuestro guía Rafa. Hola. Es que es toda una bajada extrema. 2 hours later. Después de como... ¿Cuánto bajamos? 2 horas. Ay, No, no, llevamos que... como 10 minutos. No, después de una mega bajada, vamos llegando un poco más a algo firme. Estoy muy orgullosa de nosotras. Les mando muchos besos, perras. Ok. Este es el primer salto. 1, 2, 3. Vas. Bien. Sales a la orilla y ahí nos esperas. ¿Lista? 1, 2, 3. Dale. Bien. Está un poquito helada, pero está nice. Está nice. Está súper fría. ¡Qué frío! Pero está cool, está cool. Está rica. Está rica, Estuvo bueno. está rica, está buena. Estuvo refrescante. estuvo liberado. Estuvo bueno, estuvo bueno. Super Thank fresh. you. Ok, vamos a saltar. Ok. Oh yeah. Sonríe, va. Rafa. Hola. Vamos, let's go. Let's fucking go. Este es el segundo salto. 1, 2, 3. 1, 2, 3. ¿A dónde sea? Una, dos. ¿Está mi gorra? Sí, está tu gorra, está tu gorra. ¡Qué frío! Lo logramos. ¿La traes ahí? ¿La traes agarrada? ¿Está ahí? Ya la agarraste. Ah, qué bonita la naturaleza. Sonríe, Dick, sonríe. Pues aviéntale 2 o 3 veces. Nos va a la villa. ¿Y Paco? Ahí está Paco. Bien, acérquense aquí, por favor. Vénganse hasta acá. Oh no. Se ve extremo. Se ve un poco empinada, te voy a decir. Acérquense un poquito más. Los de Ah, mira, se van a echar fotos. Ah, no. No, en este creo que no aplica. ¿Y cómo se va ahí? La siguiente, esta poza es la resbaladilla. Por lo tanto, todo está resbaloso. Entonces, como todo es natural, pues por donde sea va a estar resbaloso. Tengan mucho cuidado. Nos vamos a sentar en esa área donde está el chico y ustedes van a hacer esto. Así. Así no, ni siquiera agarrar de las paredes porque suele pasar que ya no quieren y se agarran. No, porque se lastiman. Acá, así. Ok. No vayan a hacer esto. Porque si no, se van a lastimar. Ok. ¿Alguna duda? No. Está como empinada. Vas. Pero, Eso, Fer. La primera extrema. La primera extrema. dice con la mano. Así se Vas. ¿Ahora se puede? ¿Listo? ¡Ay, no! ¡Estúpida! ¡Babosa! Gracias, Rafa. Paso. Está muy bonito.
Ok. Valentina, hiciste justo lo que no tenías que hacer. Hay que grabar un video sumergiéndonos. A ver. Ok, va. 1, 2, y con el chaleco. A ver, por ahí. 2, 3. Las acuáticas. Ay, qué frío. Que huyas tú siempre sabrás, tú y yo somos uno mismo. Wow, no regreses, y aquí yo estaré esperando nuestro amor. Huyas tú siempre sabrás, tú y yo somos uno mismo. Wow. Oigan, fuimos Tarzán. Es que oigan, o sea, vean la altura. De que, bueno, yo me considero una persona cero extrema, pero aquí estamos y las vamos a hacer todas. Is it easy? No. Do I like it? No, I don't. But do I do it? Yeah, I do, because I gave myself an ultimatum. Solo por ustedes, vlog. Así que denle like a este video. Aprecienlo. Se me olvidó quitármelas. Oiga, vlog, según yo esto iba a ser una experiencia liberadora, porque venimos a liberar, a sanar, pero A conectar con la naturaleza. a conectar con la naturaleza, pero les digo que soy ser extrema y me está dando un culo lanzarme de esa rama. ¿Qué opinan? Yo también me estoy Yo muriendo opino de que hay que miedo. hacerlo. No, ya estamos aquí, o sea, ¿cómo no lo vamos a hacer? Aquí les pregunto, ¿qué hubieran hecho ustedes? Obvio lo vamos a hacer. Vlog. Solamente sí lo Sí. estamos pensando. Vlog. Y eso que vamos a la mitad, o sea, hay más fuertes. No mames. ¿Qué piensas? En lo que sube No también. mames. O sea, ese es el proceso y cuelgan ahí. Literal es de la rama. ¡Sí, es de la rama! La fregada. Es un proceso, chicos. Literal es de la rama, Vic. ¿Y por qué tiene que ser de largo, por Dios? Concuerdo. ¡Vamos, Vic! ¡Tú puedes! Sí, lo más complicado es llegar a la posición. Oigan, no mames, no. Tú puedes, Vic, tú puedes. Ya estás ahí, dale. Sí, no lo pides, tráenos uno. ¡Rafa te ayuda! ¡Bien! ¡Bien, Vic! Aguántate. ¡Bien, Vic! Dale, Victoria. ¡Suéltate! ¡Wow! Abrió los codos. Vas, Val. No, Valentina. Esta es una experiencia, chicos. Es una experiencia. ¡Eso, Val! ¡Lánzate! ¡De una! Está potente. Está súper potente. Ver. Estamos súper preparadas. No manches, ahora vean esto. Es que yo creo que en la cámara no se mide lo alto que está esto. O sea, yo creo que sube a 2 de decir no al pinche árbol, ¿eh? Yo estoy a punto de decir que no a esto. Pero no lo haremos porque vinimos para la experiencia completa. Toca. Ni modo. Me ven entrando en la disco y se me queda mirando. Creo que me ha conocido, será uno más de tantos. Mierda, quizá eres mi próximo error. Vete, sé que le digo que los rumores vuelan. Él me dice que no le importa estar con una superestrella. En el vlog, Fer se fue a remojar porque le dio calor. Me anda de cagar. Ay, no manches, me anda de cagar. No, ya me anda de cagar. Hijo de su perra madre. Mira, ya me puse chinita, ya. Es mentira, es mentira.
Muy bien. Esta es la de 10 metros. Estamos juliando. Ellas lo van a hacer. Yo confío en ellas. Rafa, está como que alta, ¿no? Más o menos. Bien. A ver, entonces recuerden. Vic, sonríe. Voy a colocar, ahorita está mojado ya, entonces un mal movimiento y se me pueden resbalar. ¿Bien? Entonces, estamos acá, nos vemos abajo. 1, 2, ¡Oh, my God! Ok. ¿Y entonces ya? ¿Qué fregado estamos haciendo? ¡Ah! ¿Por qué? Okay. No manches, pero tengo que saltar así. Ok. ¡Vas, Val! ¡Vas, Val! Me acabo de lanzar 8 metros. Me estoy muriendo. Fui muy extrema. ¡Ahí va Victoria! ¡Aviéntate! 1, 2, 3, ¡salta! ¡Grita! Tengo miedo. Tengo miedo. Tengo miedo. Tengo miedo. ¡Ahí va! ¡Muy bien! ¡Bien, Victoria! ¡Más fe! ¡Bien, Victoria! Vlog. Vlog. No mamen, vlog. Ustedes no saben lo que se pierden. No mamen, vlog. ¡Ay! En lo que nos metemos. Es la intención. No se vean el color del agua. Miren que no está hermosa. Y seguimos aquí bajando después de las cascadas extremas. Val, ¿qué te ha parecido hasta ahorita? Súper bien, una experiencia muy extrema pero muy linda. Me ha encantado todo y me he entretenido mucho saltando. No me veía tan pronto así. Yo les tengo que decir que sí me la pensé. Me la pensé mucho. El de si brincarla de ahorita. Ajá. Pero lo hice. Bien. Lo hice. Por acá, ¿no? Sí, pero avanzar más. ¿Vlog? ¿Qué has opinado hasta ahorita? O sea, a mí este plan me ha encantado. Es súper diferente. Ay, cuidado. Es súper diferente. Y vean qué bonito está. O sea, está hermoso el color del agua. O sea, totalmente podemos venir a pasar el día aquí sin necesidad de aventarnos y solo nadar. 2, 3. ¡Qué gran vlog! ¡Qué gran vlog! ¡Qué relajante! Es que oigan, ver esto me pone muy feliz, está hermoso, estoy muy feliz. Está súper bonito. Ay. Es muy liberador. Así que les voy a decir algo. Si algún día pueden venir, Vengan, háganlo. Háganlo, vengan, libérense, brinquen. Está muy callado. It's never enough. Es que yo digo, ya, por favor, ya. Dios, mátame. Ya no quiero sufrir. Ya no quiero sufrir, Dios, mátame. Faltan. Pero esta sí ya es la última. La cuerda, la cuerda. La cuerda. ¿Quieren acercarse a ver las de la cuerda? No manches, el de la cuerda. There's no way. El de la cuerda. Of course there's a way. Of course we're doing it.
No, está bien alto esto. ¿Esto de qué? La cuerda es de ella. Ah. De ahí se agarra y se sueltan las piernas. ¡Ay, se ve bien cool! De la cuerda, pasadero. ¡Vamos, Fer! 2. ¡Eso! Y justo eso es lo que va a hacer Val. Bien, Val, haz lo mismo. Val. Bien. 3. 1, 2, 3. ¡suéltate! ¿Y brinco? 3, dale. ¡Brinca! ¡Bien, Vic! ¿Te gustó? ¿Te gustó? El salto estuvo bien. Ok. Esta no sé, la verdad. Vemos. Ese es. Voy. Hacia el frente, ¿verdad? Ok. Pero sí te voy a dar esto. Ok. ¿Y de que aquí? Ahí al frente. Ok. ¿Está? Ok. 1, 2. No, deme un momento. Es que está salida la roca. O sea. Tú vas a brincar hacia el frente. Ok, yo brinco hacia el frente. Ok. Va. 1, 2. No manches, este sí me dio miedito. Ok, aquí. Va. 1, 2, 3. Porque está la roca saltada. Entonces, o sea, tienes que saltar hacia el frente. Y entonces te puedes pegar con la roca. Ay, sí. Esa sí me dio Eso mismo miedito. sentí en la pasada en la que saltamos las 3. En la... ajá. Sentí que estaba súper salida la roca. Estaba salida de la roca. Es que está Yo salida de la también roca. dije lo mismo. ¡Bruto! Saltaste súper chido. Chicas, tienen que hacerlo, está bruto. ¡Ay! ¡Maje! Bien, también aplica. Imagínate cómo se ha de ver en invierno que todos los árboles están verdes. Temporada de lluvia. Oigan, ya nos toca otra vez la mega subida, pero no les puedo explicar. Va a estar heavy. Mira, graba ya. La subida. Va a estar muy heavy, porque la verdad es que Esta es realmente la parte extrema de esta excursión. sí, regresar. Porque fuimos, o sea, bajamos, pero pues fuimos de que nadando, brincando. Ahora la subida es a pie. De una. Así que les contaré cuando ya estemos arriba. Sí llegamos, ¿verdad? Hola, vlog. No manches. Actividades extremas. Subimos. Estoy muerta. O sea, es la subida más cansada que he tenido en mi vida. Uy, no está helado. Lo di todo. Lo di todo.